Tremat, irio e kinigandea, ober ur valeaden e bro ar baleaden. Don e mat en o brak. Kalz a valerien zo amañ a blamour da en San Jacques a da un choual, met me non ket ur gwir bichirin, a force penaos gant ma sandalenou ne din ket betek San Jacques. Men e ket strikt, pe a dra zo da weladenni, ep mont rebel. Allez, prestor, deom dei. Krogom gant ar bokedou, a niverus int. Puilho ar veoliez seurted en o brak a blamour d'ar pradou bras hag d'ar sevel loened astenidik. Ouspense, dre ma vez ir ar gwanvechou, erel ar gwellout bokedou fin an evez amzer e derou an or. Or kide gouez zo er vro ivez, a bep seurt, a bep liou, a bep men. Ar gentian, ou al stank er vro, al lili martagon, rouez a gwarezet, ar plant ki debrer, prez da lammat war ar paorkez baleer. Hag an te eus zo brak, tost d'ar vent, gouez met gounezet bremañ hag implijet evit ober glec'hiadennoù dreistol met soavon a trawal ivez. Kendalc'hom da vale a selom ouz aloenet bremañ. Bro ar saout eo amañ, a rewir hag a real. Aloenet all a vez diesor da film. A vechou e c'heller spurmanta ur c'honifl, ur louarn, pe un ezez, pa vleiner da noz er c'hoazhou. Bon, neus ket a ezez war ar foto, gouzout a ran. Ya, ed eo a kuit revuan, siwaz. Ma, dremar e revuan aloenet, ne vo ket fall kemer un tamm amzer da welo da c'hoazhou strewet war ar mechou, difi vint hag esor da film. Ha ne keret chom war en San Jacques pe war un chou peririndet all, ken kristen eo ar vro me oa bet plantet kalz an eo e pepler. A vechou e vez kavet kroazioù warn, kroazioù e koad soken, pe kizellet, daous ma neus ket kalz an eo siwaz, hag unan zo gant ur stum dic'hortoz am. Kendalc'hom da vale, war en San Jacques bremañ. Ilijou zo da welo divez, hag eleiz, met ar vechmañ, ne welim nemet un nebet munudou. Re a draoù a vefe da lavarout, red evo deoc'h gweladenni an eo da vat. Ilijou kozint, a liez savet en unekvet pe daouzekvet kanvet, a roman o stil, a liez eo a bet ouzpennet tribunelloù koad pa oa re a dud, hag amañ ez eus unan doub zoken. Setu bremañ ar pezh a chom eus ur monati kroet en unekvet kanvet, da genta tour ar sozon, savet er pevarzekvet kanvet, evit un emzifen eus ar sozon e kerzh ar brezel kanvloaz hag a dalvez da vod evit ar valerien bremañ. An iliz a chom ivez. Un iliz hag a oa bet krevet d'ar mare ma oa bet savet an tour. Pouezus kenañ eo ar manati evit ar birec'hintet rak dangerus eo an obra gwechal. Hag e gouan e c'hele an dud en emreteri a drugarez da gloc'h an iliz hag a sonne epad ur vejou pa oa stanket ar vro gant ar vogidel a kollet ar valerien. Ha setu un ilizal gant ur c'hlordi diouzmod ar vro, ur c'hlordi kribel ma c'hellom trei egise a kalz an eo zo amañ, kentor eget tourioù iliz. Ha deomp tre. Everg an iliz evit un abegal. Un droger, ur seurt trepaz hag ar c'hont un anteurz ar c'heur. Ha petra zo e barz? Un dras souezus kenañ. A c'halir implijet en oferen diwezhañ loez c'houezek a-raok ma oa ben dibennet. A force penaos e kemen kariadenn e weladennon ez eus un iliz gant un dra hag a dalvez ar boan da vez an gwelet. Ha pa vefe al lec'h memmañ, e stum, e c'himpladur ha me oarme. Ha bezit fur me mestratudo. Neus ket tud a gwelout eb bez an gwelet.
Braoueston vered ivez, men n'om ket presroaz da danvar pe ur peurbadenn, ent a chom da ober. Distrom d'an natur bremañ, d'archéologiez ar vechmañ, ha da unan eus ar venstank er vro, ar basalt. Setu dirazon un dorgen ven, un tammiskis estum, ha pa do stamp outi, e c'hellom merzout kolonennoù hag aden da gorzennoù an o grao. Pignom gant ar skalier, gelout a reomp profita eus ur gwelet va dreist ordinal var 330 derez, a chom di breder. Pe er control, en em c'houlenn penoz e oan em stumet an dorgen veniskis se, e l'er memaomp. Ken dizevel diouz a reomp kustum da welout. Ha setu an displegadenn. Gwechal ou gwechal goz, tro droeiz milion a vloavezhioù zo. E oa ur menestan amañ. Ur menestan gant ur c'hater, lava e bars ar c'hater, hag ur pikern pe ur kon, graet gant an danvez trinket ermez e pad an dislonkadennoù. Ur wech marv ar menestan ez a lava varienat, a var solutat. Ha pas soluta a lava e strissa. Pez a laka an ean da vez an freiliet e stum korzennoù o grao. Tremen a ra an amzer ha tamm e vez krignet ar menestan bet gant an avel, ar glav, an er. A lava solutet so deuet da vezan basalt kalet. Met ar pikern, graet gant an danvez dislonket gant ar menestan, zo breskor. Ha setu perag ez a daget da genta. Bremañ eo live an douar kalz izeloc'h gen ma oa gwechal, hag ar pez a chom e oa lava a oa e bars ar c'hater. A basalt zo e pepler. Setu ur pont, netra souezus, met unan all zo an egichen. Ur pont naturel, graet gant o grao basalt, krignet a lufret gant ur skornek pa oa yenn sklas an in. Gelout a rafem kredi oa bet pavezet gant an dud gwechal, men e oa ket. A bremañ, ul lamdour. Amañ eo traoù ar c'horzennoù basalt a zo kouezet. Pez a ra da lamdour-mañ ur stum dibar. Ma, kerzh on eus travalc'h, skuizh eo an treid, poent eo lakaat an daouarn da labourat un tamm. Distrom d'an dañs bremañ, penaos diskouez ar ger bale. Da genta ar moudra, chatura, ur ger sanskritek hag a dalvez pevar. An ator eo aliam etre ar sanskritek hag ar galek amañ etre chatura a 4 eget chatura a pevar, a memes orin o deus, evel just. Da genta red eo junta ar biziet, sevel un tammik ar bizbihan, plega un tammik ar biziet all, a lakaat ar meud ouz ar bizgoualenn. Non ket sur un marteze e teu ar jesse eus un doare da gonta. Unan, daou, tri, pevar. A bremañ, gant an daouarn et chatura, e c'hellom ober evel kammedou bihan. Setu an doare da ne ket da vale, met da ziskouez ar ger. Echu e ar valeadenn, emichans o peus bet plijadur, hag e deus roet deoc'h c'hoant da weladenniñ ar vro, neuze ken ur vechal evit ur moudra all, ken a vo.